Kaj ntsa rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov thiab tshua uas nyob thoob plaws rau hauv peb daim lub pua hauv lub qab ntuj ntawm no. Hnub no yog lub 9 hlis zwj thaj 29, 2019. Kuv yog Ntsuab Xwm, tau ntev lawm tsis tau tawm lus ntsib nej cov ua niam ua txiv. Hnub no kuv yuav rov qab tawm ib co lus rau nej sawv daws tau mloog ua ke. Ua ntej kuv yuav tham cov lus no, thov hais ib lo lus noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb tsev neeg Hmoob nyob thoob ntuj txhua leej txhua tus kom txhua muaj ntsib kev noj qab nyob zoo. Nej sawv daws nyob rau rooj teb twg los thov kom muaj lub ntuj pov puag nej txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi kom tau raws lub siab xav na. Kuv yuav muaj plaub sob lus tham, yuav tham ntev loo. Nej cov ua tij ua niam ua txiv, nej twg twg ho tsis khab seeb mloog los sawv daws txhob mloog, twg twg ho xav mloog los mloog kev laug caij. Kuv tham cov lus no mas yog tib co lus uas hauv peb Hmoob State feem xyuam yuav hais tuaj xwb na. Nws muaj plaub sob lus, sob ib yog tham txog Steve, sob ob yog tham txog cov qub thawj coj uas los pab Hlob Kawg Thawj Xeeb yav tas los lawv txij li 2013 los mus txog rau 2014 15 es tawm tas ntawd lawm. Sob peb yog tham txog Txooj Neeb thiab Nom Loob. Sab plaub, sob lus plaub no yuav tham txog sab tim ub. Kuv tham rau nej li ntawd. Ua ntej tshaj plaws kuv yuav tham lus no ces kuv yuav tso ib co lus ntawm no rau peb tau mloog ua ke. Kuv yuav tso, kuv yuav tham os, es tej zaum yuav tsis zoo rau nej pes tsawg na. Yog Steve, kuv tham rau koj ua ntej. Koj tseem tsim kev kub ntxhov npaum cas rau peb los peb yeej nres tau, peb yeej tsis tau muaj qhov xoom xaim li na yog Steve na. Koj txawj yam twg kuj ua ntxiv. Yam koj ua tshiab tshiab rau peb no mas yog koj muab peb cov npe coj mus pov rau xab phas hoo laus, koj muab liam rov qab rau peb Hmoob tsis to taub mas Hmoob hais tias ntshe yog peb ua. Tab sis peb paub tias tus Mister Mike yog koj, es koj txhob zoo siab, koj txhob xav tias peb ruam. Ib pliag kuv mam tham ntxiv rau koj, es yuav tham rau koj li ntawd. Koj txoj kev dag, koj dag npaum cas los peb paub na, peb tsis dag li koj, peb hais qhov tiag xwb os Steve os. Koj txoj kev huaj cheej, koj niaj hnub tuaj iab liam peb, koj tsis txaj muag rau Hlob Kawg Thawj Xeeb cov lus hais rau koj. Es kuv tham li ntawd, kuv yuav tso cov lus no seb Hlob Kawg Thawj Xeeb puas yog koj tus Kawg Thawj Xeeb tiag li koj hais. Los mloog Nom Suav nej cov lus qub qub na. Resign tso koj saib ntawd mus rau nim no cov lus tsev neeg khaws rau tus pom lawm, tsa ib daim mus rau nim no tsev neeg nyob teb chaws no, mus tsa ib daim mus rau tsev neeg hais tias wb resign, wb tawm rau sab nraud, pab qee mus rau sab nraud xwb, wb tau qee mus qhov ntawd wb qee mus, wb qee mus txoj hauj lwm ne. Tsis yog li sawv daws tham li os. Hais txog qhov Yaj Lwm tua na, Yaj Lwm tsis yog tua thaum lub muaj thiab, nws tsis yog qhov hais kom lawv tuaj. Tej zaum mas Yaj Lwm xav tua no tiam sis no kuv tsis nco no kuv tsis paub na yog na. Tus nej tham no cov phooj ywg yeej hais tias yog tua no thaum lub muaj poob no tab sis mas kuv tsis nco thiab, qhov tseeb hais tias peb muaj cov tawm los tus muaj tus tuaj meej li ntawd no, ces kuv paub tus tub ntawd lawm. Koj hais dab tsi rau hlob Xeeb Steve? Koj tim Xeeb Dag ne? Yawg Thaub Tub Sab, koj tus kheej thawj xeeb koj hais lus li no rau los? Koj twb tias Xeeb Dag Lis Pov thiaj yog, cas koj tseem nrog Lis Pov sib ceg? Koj coj hlob Xeeb rau Lis Pov rhuav dab tsi? Koj paub tias hlob Xeeb Dag yog npuab Lis Pov twj ywm los as? Steve, puas yog koj tus kheej neeg, puas yog koj tus kheej thawj xeeb mas? Koj tsis ua npaum cas los peb paub koj zoo na Steve na. Tab sis mas kuv hais koj na, sawv daws ua hauj lwm ua ke ces txawm yog thiab tsis yog los kuv tsis zoo li ntawd na. Raws li kuv to taub no mas hlob Nom Suav tsis tuaj koj tog li os. Kuv xav mas ntxim koj yuav txaj muag tsis tas tham, tiam sis cas koj nrog yawg tham ntev luaj thiab. Koj tim Xeeb Dag ne? Koj tias Lis Pov qhia tas rau koj no ne, ua cas koj tseem nrog Lis Pov sib ceg? Es koj txhob dag dag. Qhov no mas yog li no, kuv xav tau li no mas tsis zoo hais na. Yog los ua twj ywm tsis yog ua twj ywm, thaum twg tau los txog rau ntawd kuv ntawm tias yog nws yog lawm, qhov no peb thaum ub los mus xyuas tias leej twg muaj tiaj ntsis li cas xwb los qhov uas hais yog thiab tsis yog tsis txheeb nyiam nyob rau kuv na. Ces yog li ntawd no ces kuv thiaj xav hais tias lub nai no na, lub nai no no mas, ces yog mus li ntawd los kuv yeej txhawb yog thiab, yog kuv muab ua qhov twg los kuv yeej txhawb yog, rau qhov tias muaj ib pab neeg uas nim no uas peb Hmoob txawm yog ces yeej ib qho zoo thiab os. Tab sis nyob tam sim no kuv tau tab tsis muaj los. Koj dag tsis dag, koj tseem dag rau Nom Suav hais tias tawg tag tsis muaj, tshuav peb ne, koj mus dag dab tsi? Koj txhob xav noj hlob Xeeb cov nyiam, txhob xav ua neeg tub sab thaub. Qhia rau koj li ntawd. Tej lus no ces nqos kom tas koj na, tso tuaj koj nqos. Koj hais tias nws txoj hauj lwm kawg lawm ne, hlob Xeeb tsis paub ua hauj lwm ntxiv ne, nws aub dag. Lwm tus neeg Hmoob mas yog kuv tham peb tham cov lus no mas npau pa tuag thaub tsis nyob koj los yog los. Lub niag plhu twb phem txaus, tus niag taub hau twb peev thawj txaus, kab mus twb poob txaus lawm. Mloog tej lus no tas yog tsis tuag thiab ces, dab ntshai koj los peb neej tsis tau ntshai koj na Steve na, dab tsis ua koj tuag los peb neej yeej tsis tau ntshai koj, qhia rau koj xwb mas. Tab sis cov tam sim no na, tam sim no no ces kuv siab qhov koj lwm ua mas nws txhais nws risky no rau qhov tias qhov uas yog tau tau information no ua no mas tsis zoo siab rau Dab tsi yog tus thoj, yog tus thoj tuaj ua ke rau tus txiv mas, lawv kuj tso txiv tus thiab tsav thiab lawv koj ib tug coj tau lub li mus tua uas yog tus thoj na. Qhov no twb yog hauj lwm ntawm ua ntawm ntag, kuv ua li no ces ua tus lawv tsev neeg thoj lawv tis khiav los mus koom xeeb tag li lawm. Cov teeb meem cov hauj lwm no ces nws twb paub li mas yog tias sim cov los tias tsis tau. Tiam sis mas yog tias yog ho mus ib yam li xeeb xu xu no mas ces kuv kuj yuav tsis tshuam lawm thiab kuv kuj yuav tsis tawm tsam tab sis mas kuv kuj yuav ua no mas kuv yeej yuav tuaj koom ua no koom yawg thiab. Koom tau ntawm tsev tij ntsej kuv ua pem ntsej ua no kuv tsis mus ua tau los ib zaug na, ib zaug. Koj hais tias, koj tias tus xwm txheej los muab hlob Xeeb txoj hauj lwm nqos tas, hlob Xeeb ua tsis tau dab tsi li no ne, cas niaj hnub no koj tseem tias Keeb Thawj Xeeb wb na? Koj lub ntsej muag ub no koj, ua cas koj cov lus nws mus nws ib yam, koj lub siab dev nws ua nws ib yam. Koj cov lus no na koj hais lawm. Koj hais tias hlob Xeeb tus xwm txheej los muab nqos tas ua tsis tau lawm mas koj tuag twj ywm mas. Koj niaj hnub no koj tseem tias Keeb Thawj Xeeb wb dab tsi? Koj hais tias kom hlob Xeeb los nrog koj sib tham muab cov nyiaj sib faib no, kuv yog hauv no na. Es hlob Xeeb tsis ua koj hais no lauj. Ua neej nyob mas tsis txhob dag txhob lim hiam li no thauj. Ces koj hais tias hlob Xeeb ua ntau yam tsis zoo thiab tim koj rooj plaub me ua kij thiab, es puas yog koj ua? Cov lus no koj tus keeb neeg yog koj hais li rau na thauj. Dev. Cas koj thiaj hais li ntawd na Steve? Koj tus keeb neeg na, Keeb Thawj wb, Keeb Thawj wb, yog koj hais li ntawd na thauj. Ntsej muag liam. Cov ib sub ib sw no sau rau koj nqos kom tas rov qab na. Koj cov lus no. muaj xeeb lawm no ces lawv yuav los nrhiav cov ntawd na, lawv yuav los nrhiav tej ntawd no. Tab sis yog tseem muaj xeeb no mas, yog tseem muaj xeeb nyob hauv lub ntiaj teb no mas ces lawv yuav nrhiav xeeb thiab na. Rau qhov tias tus tau hauj lwm tsis yog tuaj ib hnub tus thiaj li tseem khwv ib hnub. Yog, tab sis kuv muab pom ob qho na. Ib, tsis tau xeeb tawm, muab koj pom kho los cov no ces xeeb nyob ces tsis muab kho dab tsi tsis sim los tsis tawm kuv Koj tias loj xeeb tawm Hmoob phom qab nkawm los loj xeeb nyob ntsig to tsis ua dab tsi tsis muaj dab tsi tshwm sim no ne. Koj twb raws kev nrog luag mus tim UN ne. Ntsej muag dag. Tsis tshwm sim no koj tus dev koj mus puas tau tid a? Tsis tshwm sim no koj puas dag Hmoob sawv daws tej nyiaj tuaj rau hlob xeeb ris kom hlob xeeb muaj teeb meem a? Ntsej muag dev liam. Tsis hais zoo rau koj. Txhob mus dag dag tej no koj lus lawm. Koj hais tias tus kheej thawj xeeb wb no ces koj hais dab tsi cov lus no na? Koj raws luag mus tim UN yuam luag them pib mus rau koj tso koj tseem hais tias luag ua dab tsi tsis tshwm sim, yuav mus dag dab tsi li koj. Hnub no tso koj tseem kheej thawj wb kheej thawj wb. Tam sim no koj hais lawm txoj hauj lwm yog tim Txiaj thiaj li pov lawm no lauj. Ua cas koj hais tias kheej thawj xeeb koj tus no mas? Koj kuj hais tias Txiaj thiaj li pov yog koj tus thiab cov. Koj twb cia siab rau Txiaj thiaj li pov lawm ne. Koj tej tus xwm txheej yog lawv tuav lawm no ne. Ces yog li ntawd no ces qhov uas tam sim no ces yog qhov uas tam sim no cov neeg nyob uas tub ceev nkag lawv tub xub ntawd no ces yog Txiaj lawv khab mab lawm, tiam sis mas ua li peb yuav txheej tag koj tau cov phooj ywg mas yog pab pab tej lawm mas. Ces thaum peb tau mus teb chaws Amelikas no ces peb kuj yog lam tu xwb los, peb lam tu xwb. Peb los nim no peb tsis muaj tsis tau ib yam dab tsi no ces kuv mas kuv vam li no rau lawv qeeb na. Tab sis yog ho tsis, ho ntawd thiaj ces kuv ces kav liam li. Ib txoj kev ntawd ces yog tsis muaj cov neeg saum xwb mas yog tsis nyiam na, yog tsis nyiam kuv hais tau ntawd. Yog los paub, paub kiag los tam sim no ces kuv muab cov xwm txheej hauj lwm los tij thaum peb xyoo no txawm paub yog los na. Tsis muaj ib qho kho kheej nyob rau qhov twg kuv ntseeg tau hais tias yog hauj lwm tiag tiag rau tod es tias neeg. Ntsej muag dag. Koj tias hlob Xeeb cov hauj lwm koj muab xyuas tag mas tsis muaj qha kuj yuav ua li no ne. Nws ntsej muag dag, ntsej muag tub sab. Es niaj hnub no koj pheej tias Keeb Thawj Xeeb wb twb tsis muaj li, koj tham yeej tuag twj ywm lawm yog. Koj lim hiam, koj thiaj txov hlob Xeeb, koj txhob txwm rhuav nws, koj thiaj los mus muab nws tej nyiaj ua li no, koj thiaj tsim kev kub ntxhov kom nws txoj hauj lwm puas. Cov lus no puas yog koj hais mas? Dab hais los thaub. Mloog ntxiv. Ces thaum peb mus kiag UN na, thaum kiag peb mus tau tom UN tod ces kuv thiaj li pom kiag tau xwm txheej hais tias, o, no cas peb yuam kev loj ua li. Ok, Koj raws lug mus UN lawm, luag tsis kom koj mus koj liam yuav mus, koj yuam phau rhia nrog koj mus kom phau rhia them nqi mov koj noj, koj daim pib nyoog koj yuam kom lawv them lawm. Koj tseem tias koj mus tid koj yuam kev deb no lawm. Nws tsis mus tu sab. Koj to taub los? Mloog kom tas koj cov lus soj. Koj hais tias koj nrog loj xeeb tim UN mas koj yuam kev deb yuam kev loj heev, tsis muaj dab tsi li, tso ib thaub laus laus los tham xwb. Tsis zoo li Hwm Txhiaj thiab Ntsis Npes lawv es tuav rawv txoj hauj lwm. Ntsej ntsej muag liam. Mloog cov lus no xwb, koj cov lus yog li no xwb tiag. Cov no yog koj cov lus. Ok. Na, tej no yog koj cov lus na, muab tso rau koj nqos. Muab tso rau koj nqos, koj puas txaj muag rau koj cov lus? Koj raws luag mus UN na, tso koj tseem hais tias cas es yuav mus yuam kev loj ua luaj. Cov neeg tub sab li koj ces txoj kev twg los yeej yuam rau koj tas. Raws twg twg mas raws tub sab xwb ne, tsis yog raws ua haiv kom Hmoob muaj neej ne. Sau koj cov lus no nqos kom tas rov qab na, peb tsis yuav koj cov lus no na. Koj cov vij sub vij sw no peb tsis tim tsum thaub. Koj hnov los? Nqos rov qab kom tas mus, peb tsis yuav koj cov lus no. Zoo no, tso koj cov lus no rau koj nqos, es koj thiaj ntiaj teb neeg peb cov Hmoob thiaj paub hais tias niag ntsej muag pheej tias Keeb Thawj Xeeb wb, Keeb Thawj Xeeb ub ntawd niag aub. Niag ntsej muag ntawd yog niag Suav tuag tshaib niag ntsej muag ntawd na. Nqos koj cov lus kom tas, koj cov vij sub vij sw no peb tsis ntshaw thaub. Koj yuav tsim teeb meem li cas los koj tsij tsim. Koj txoj kev dag, koj hlob Xeeb cov lus kuv muab tso rau nej sawv daws mloog rau tom Hmoob xov tooj cua thoob ntiaj teb yog ib co lus hais ncaj nraim rau koj tus ntsej muag dev ntawm ko. Ntiaj teb peb cov Hmoob mloog cov lus ntawd tas lawm ces yog tus twg txhawb koj ces yuav kawm kev tub sab ntawm koj xwb tiag. Xav na, koj paub tus quav tsi, hlob Xeeb tias koj no nothing. Es koj tseem kom lawv pab nyiaj rau koj, koj taug Hmoob tus xwm txheej coj Hmoob mus muaj neej. Ntsej muag aub, koj paub dab tsi na? Kuv tham li ntawd rau koj. Tej koj tham, hlob Xeeb muab koj ncaws tawm es koj yuav kom hlob Xeeb yuav tsum ua ni no ua ib tsab ntawv rau koj xees, tib si mas koj mam la tawm tau. Dev niag qaub, neeg tub sab es tseem pheej yuav hais ua hais no dab tsi. Neeg tub sab mas kav tsij tawm xwb na. Cov neeg tub sab li koj peb tsis tim tsuv. To taub ntawd na. Ces ntawm no kuv yuav los tham rau peb cov Hmoob cov xov tij lus dag uas hais txog peb cov npe nyob hauv xab phas hoos laus hauv na, es kom nej to taub os. Qhov xov tij tau dag rau nej tias nim no xov tij muab tau hlob Nom Loob thiab Npuag Yaj cov thawj coj cov npe nyob hauv, nim no hauv peb ntawd coj mus tso rau tom xab phas hoos laus mas nws yog peb tso. Tej ntawd tsis tseeb na, tsis yog peb tso. Kom nej paub txog tej ntawd na. Qhov tseeb na, yog xov tij mus tshawb tau hauv peb tus zauv ua haiv. Xov tij muab coj mus tso, xov tij ua, ua nej na, peb paub zoo os. Tej hauj lwm no yog xov tij ua tag nrho na. Tej no yog xov tij ua xwb. Xov tij mus muab peb cov thawj coj cov npe coj mus tso rau xab phas hoos laus. Xov tij mus tshawb tau peb tus zauv uas 644 no, peb tus zauv ua haiv li. Xov tij khib, xov tij tsis muaj npe nyob rau hauv, xov tij muab rau xab phas hoos laus, xov tij ua xwb ne. Nej to taub na. Kuv tham li ntawd rau nej sawv daws. Qhov ib, qhov ob ntawd, kuv hais rau nej sawv daws tias qhov ntawm uas muab peb cov npe rau nim no tom xab phas hoos laus tod muaj peb tug neeg yuav yog cov muab lawm. Tus ib yog xov tij kiag, ob Nom Loob, tus peb Txooj Neeb. Vim li cas cov lus tseem ceeb cov hauj lwm hlob Xeeb tsis hais rau lawv li ne? Qhov no yog qhov lawv ua xam khib xwb na. Qhov kev xam khib, lawv khib, es lawv ua xwb. Kuv hais rau nej na, tus Mister Mike tso peb cov npe rau tom xab phas hoos laus ces xov tij thiab Nom Loob nkawd kiag. Kuv hais rau nej sawv daws, kom nej to taub. Yog vim li cas Nom Loob thiab Txooj Neeb nkawd tsis tham ib lo lus dab tsi rau xab phas hoos laus li? Ntsiag to xwb. Peb tseem tshawb lawm tom ntej os, tab sis hnub no qhia rau nej tias txhua yam ces xov tij ua tag nrho. Kuv hais rau nej na, tos xov tij tab liam hais tias Hlob Vaj Pov lawv foob Hlob Xeeb, Npis Muas foob Hlob Xeeb, Lis Pov Yaj los tseem foob Hlob Xeeb thiab, thiab foob xov tij nkawd. Peb cov npe nyob xab phas hoos laus xov tij yog tus muab mus tso na. Vim peb muaj record publicly nyob rau tod, tus twg tshawb pom, xov tij mus tshawb peb tus zauv 644 no, xov tij ua. Qhia rau nej na, kom nej to taub na. Kuv tham li ntawd rau nej sawv daws. Peb yeej yuav nto lawm tom ntej os. Qhia rau nej ua ntej, tsis paub hais tias xab phas hoos laus tshawb tias yog tus twg muab rau lawv, lawv tsis tau teb. Tab sis peb yeej xoom xais tias yeej tuav tswv yim dab tsi lawm lawv thiaj ua cov hauj lwm zoo li no rau peb. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Muaj ib lub sij hawm nyob ntawm no kuv muab qhia rau nej. Thaum lub 8 hli ntuj zwj thaj 3 no, Keeb Thawj Xeeb kaw lus los muab Steve ncaws tawm hais tias Steve tsoom fwv tus khij viv niam rau tsoom fwv lawm, peb muab Steve ncaws tawm tsis yuav Steve. Vas thib 5 ntawm lub 8 hli no Steve hais tawm rau tom Steve lub conference hais tias Steve ua tsis tas rau hlob Xeeb, ua tsis tau dab tsi rau hlob Xeeb, tab sis Steve yuav ua kom Hmoob tsis muaj neej. Tas ntawd los ces tshwm peb cov npe nyob tom xab phau Hmoob Laus xwb ne. Kuv qhia nej no. Cov no Steve ua, kuv tham nej na. Ntuj nyob qis qis os, lim hiam peb paub ho. Txhob lam lim hiam Steve. Tham li ntawd rau koj Steve, peb paub tias koj ua na. Kom nej paub tias hlob Xeeb hais lus zaum twg los mas yeej tsis hais lus phem rau Keeb Puas Yaj peb cov tom no li. Hais rau Steve nkaus xwb na. Es ua cas nej thiaj ntseeg tias Steve yog neeg zoo no? Nej puas hnov hlob Xeeb hais ib lo lus phem rau peb pab tom no? Puas hnov li? Puas liam dab tsi rau peb li? Tsuas yog hais rau Steve xwb ne. Tej no yog Steve ua. Kuv tham li ntawd rau nej sawv daws kom nej to taub txog cov hauj lwm ntawd. Cov tswv yim uas Steve dag rau nej no mas yog ib yam phem kawg nkaus. Yog ib yam phem kawg nkaus. Ces peb mam tshawb seb Steve yuav ua mus deb npaum li cas no. Qhov Steve dag rau nej hais tias Txhij Lis Hawj mus tom Doctor Lis Pov lawv lawm es hlob Kaj Xeeb txawm hu los rau Steve tias kom ua ib daim ntawv la tawm no, Steve dag xwb. Niag aub no dag. Xws li nws yeej mus nws tod, niag ua ntawv la tawm li cas no. Tej lus no tus Steve aub no dag nkaus nkaus xwb. Nws hais tiv thaiv nws tus kheej uas nws xav xav nrhiav teeb meem rau hlob Kaj Thawj Xeeb, nws tseem pheej cuab qhov tias Kaj Thawj Xeeb wb, Kaj Thawj Xeeb wb, kuv hais rau nej na. Tab sis txawm li cas los Steve tsis dhau peb os. Qhia rau nej, Steve, koj txhob zoo siab. Niaj hnub no koj luag plhu quaj xwb ne, luag dab tsi na, lub niag suab luag suab nyiav na, kuv luag dab tsi thaum. Peb cov no mas peb paub cov neeg uas luag yog thiab luag tsis yog no. Ok, yuav tham me ntsis, yawg hlob Plis Zoov uas Kub na, tus Kub Lis na, thaum ub nyob Wisconsin no, tsis paub tiam sis no tuag twg lawm. Tab sis nws yeej tseem tswj suab rau tom uas lawv lub xov tooj cua thoob ntiaj teb tod. Nws hais tias hlob Xeeb twb yuav neeg thoob 52 lab tus neeg ua hais rau Hmoob twb yuav Hmoob ua cas ho tsis yuav Steve, mas yog hlob Xeeb yog neeg dag. Koj tus Plis Zoov aub nws koj mas tsis txhob tham tham lus. Ib tug liam li Steve, peb yuav Steve los mas tau daim av los na. Qhov peb tsis yuav Steve no yog hlob Xeeb tsis yuav, qhov no yog tsis yuav los ua txoj hauj lwm, tsis yuav los nyob rau peb kev nrhiav haiv rau Hmoob xwb na. Lub neej los peb yuav Steve mas, koj tseem yuav mus tom qab rau Steve os yawg Plis Zoov. Ib tug neeg txov neeg tub sab tub nyiag txov luag txoj hauj lwm li no es koj tseem yuav yuav ua dab tsi na? Koj tus Plis Zoov koj txhob tsab tsab ntse. Nej twb muaj feem Tsim kev kub ntxhov rau peb hav Hmoob ua ntu zus los lawm. Koj nyob zoo zoo na. Peb ntsia koj tsis tseem ceeb dab tsi peb thiaj tsis tham dab tsi xwb, tiam sis koj cov lus peb kaw tau. Ib hnub twg tsis muaj neeg koj dim, muaj neeg peb qhib koj mloog, thaum ntawd sis koj yuav khiav tu cua luam rau lawm qhov twg na? Peb lub Hmoob kawg li os. Txhob tuaj ncauj puam suab khawv no yog kwv plis zoo na. Koj tej lus no lus dag xwb ne, koj tsis paub tus quav dab tsi. Ib tug neeg lim hiam li tus Steve no es koj tseem tias kom Hlob Xeeb tsis yuav, tsis yog Hlob Xeeb tsis yog neeg dag. Tsuas yog luag hais lo lus tias yuav yuav Hmoob tag nrho no tso, nej cia li yuav ua phem ua cas los kom luag yuav nej no los? Txhob tsab ntse na kwv tij Hmoob. Txhob tsab ntse na. Kuv tham li ntawd rau nej cov uas xav nrhiav teeb meem rau peb na. Peb coob txaus lawm. Cov neeg rhuav haiv li tus Steve thiab nej lwm ntau tus, peb yuav yuav nej tsis tau yog lub caij no. Ho nej tseem tsis kam los los peb tsis tau txais nej lub caij no, nej tseem kam los peb tsis tau yuav nej lub caij no na. Koj li koj tus Steve koj thiab ntau tus, lub neej los peb yuav sawv daws lawm. Tiam sis tam sim no tseem yog qib npaj nyiaj npaj txiaj npaj lub tswv yim mus rau qhov kom muaj haiv. Peb tsis tim tsum nej cov tswv yim tub tub sab los koom, tsis yog los txhawb los lauj los thau xwb ne, peb yuav nej zoo dab tsi no? Nej khib kuv ntsia na, nej xav yog tus ntawd na. Liam li nej yuav cas muaj hnub yog tau tus ntawd na. Kuv hais rau nej, Steve os, nqos koj cov lus koj nrog Nom Suav tham rov qab kom tag. Koj hais li cas rau Hlob Xeeb nqos kom tas rov qab mus. Nej txhob to taub hais tias Hlob Xeeb ua haiv rau Hmoob ces nej tseem ua phem ua cas los nws yuav yuav nej no na. Nws yuav nej no mas txoj cai tsis yuav nej na thaum, kom nej to taub na. Nej hnov os. Peb xav kom peb cov Hmoob zoo zoo xwb, lub neej los kom txhua leej txhua tus txhob muaj kev ntiab qib dab tsi, kom txhob raug plaub raug ntug dab tsi. Nej tsis yuav qhov ntawd ne, nej tsab tsab ntse ne. Nej xav tias ntshe Hmoob yuav tsis muaj neej li no as? Nej xav tias ntshe nej yuav mus txhub tau ib lub qhov chij sab Axias ntawd kom nqawm no as? Nej xav tias ntshe nej mus rho tau Hlob Xeeb lub npe tawm hauv koom haum ntiaj teb no as? Qhov Hlob Xeeb declare yuav ua haiv ntawd no as? Nej txhob mus cia siab, ok. Kom nej to taub li ntawd na. Nej leej twg nyiam ua plaub rau peb pab Hmoob state no na, npaj ua tuaj peb tseem tshuav me ntsis nyiaj ua plaub lawm. Ua nej na. Yog nej leej twg ntshaw ua plaub rau peb na, npaj tuaj na. Es txhob nrog peb sib cav xwb, koj tsij ua plaub tuaj mas cav tom khuaj thiaj li muaj chaw mus. Cov niam cov txiv, nej cov ua tij, cheem Steve nyiag txog peb Hmoob state, peb sawv daws sau nyiaj tuaj ke Steve nyiag xwb, tseem tsis hnyav rau ib tse twg. Es peb yuav qhov ntawd xwb os. Tsam ib hnub twg Steve nyiag kiag hauv koj lub tsev cov nyiaj ces nej ib khub niam txiv kua muag Tsa suab quaj kua muag tsis los na, nej to taub na. Es ua neej nyob nej txhob tsab tsab ntse. Ces kuv tham li ntawd rau nej. Yog kuv tham txog Steve txoj kev lim hiam thiab nej cov ua phem rau peb mas kuv tham yuav siv sij hawm pes tsawg tham na. Es kuv muab tham li no rau nej. Es nej cov thiab Steve, koj txhob tos daim ntawv Lob Xeeb ua los muab koj resign tawm. Neeg tub sab li koj tsis yuav tos ntawd dab tsi, nyob li tim ub ces xyov koj tes ntxeev lawm pes tsawg ntxees. Koj tau ko na, tsis yog mus hais dab tsi. Txoj kev dag txhob mus dag dag. Es kuv tham li rau koj, nqos koj cov lus rov qab na. Txhob cia siab, ntsej muag aub. Koj hais tias peb mas yog cov huaj cheej, twg twg yog tus huaj cheej tag hnub tag hmo, twg twg yog tus tuaj tom xov tooj cua tab tuaj huaj cheej na. Peb cov sij hawm peb tsis yog yuav nrog koj sib do na, yog vim li cas koj pheej ua kom peb tawm tuaj na? Peb tsis tawm tuaj mas sawv daws pom koj mas zoo li zoo xwb lauj. Mas Hmoob tej pob ntseg mas ntsia koj mas zoo nraug tshaj plaws thiab koj tseem tshaj Vaj Pov thiab ne. Peb tawm tuaj mas ho tias cas peb tsis ua peb cov hauj lwm peb yuav mus nrog koj sib cav ua luaj thiab. Nej cov Hmoob txhob tsab tsab ntse na. Steve, kuv siv sij hawm npaum li no ntiag tiv tham rau koj. Dhau qhov no lawm, kuv yuav tham rau sob lus ob. Sob lus ob no mas kuv tham rau nej cov uas nrog Hlob Xeeb ua haiv li no txij li 2006 2007 los coom kuaj txog 2014 15 nej tawm tas ntawd na. Nej cov nyob twj ywm lawm ces kuv tsis tham lawm lauj. Tab sis kuv tham rau niag uas pheej tsis nyob twj ywm na. Ok, tus no mas nws hu ua Keeb Ntuj Feeb los yog Soob Nus no. Nws yog no. Kuv tham cov lus no tuaj koj tsis txaus siab teem caij rau tom Hmoob xov tooj cua thoob ntuj wb sib ntsib tod na. Yog Soob Nus na, yog Keeb Ntuj Feeb na. Koj hais tias koj yog tus ncaj tus zoo, koj yog tus nres haiv khov, koj mas yog tus ntuj ntseeg puas tiag? Ua cas Steve tsim kev kub ntxhov rau Hlob Xeeb xwb koj tso tes plaub na? Koj yog tus zoo na. Lwm leej lwm tus mas lawv tham los lawv tsuas hais hauv siab lawv tsis hais rau peb paub na. Ho koj tus Keeb Ntuj Feeb ntawm koj na, koj muaj tus quav tsis zoo rau peb na. Koj hais tias peb yog cov cuav no, niaj hnub no Hlob Keeb Thawj hu peb lawm, peb nres nws rooj plaub niaj hnub no lawm. Es koj yog tus ntuj ntseeg koj lawm koj hais na. Koj yog tus ncaj ncees no lawm. Steve noj peb cov nyiaj, noj Hlob Xeeb cov nyiaj, koj tso tes plaub lawm. Puas yog koj koom tes no Steve noj nyiaj? Txhob cia kuv muab koj nthua mus deb deb koj tsis muaj chaw nyob na thaub na. Koj hais tias zoo li peb mas yuav ua cov coj mas tseem kawm. Koj yuav tau kawm os. Koj ntseeg ntuj, ntseeg ntuj tsis ntseeg koj thaub os. Ua cov coj tsis zoo li koj tus Keeb Ntuj Feeb ntawm koj na, teeb meem tuaj tso tes khiav na. Es koj tias koj yog ib tug neeg ruaj khov. Koj hais tias Hlob Xeeb mas nim tsis ncaj, es tso nej cov uas zoo zoo pov tseg. Tej xum kas nram Fresno koj mas nej yog cov tsa. Tam sim no nej tuag twg, nej nres qhov twg na? Ua cas nej tsis hais Steve na? Steve tsim teeb meem mas nej ploj tas huv. Peb cov no los nres txoj hauj lwm nres Hlob Xeeb khov kho li no, Nej pom tias ntshe Steve yuav tua tsis tau Hlob Xeeb no ces nim los tshum ub tshum no tias nej zoo npaum ub npaum no. Tseg na. Keeb Ntuj Feeb na, peb yog Hmoob ib yam, kuv xav tias ib tug ntse tsis tshaj ib tug dhau na. Koj ntshe lam laus xwb yuav tau kawm ntxiv na. Tawm xov tooj ces yuav tham ntau yam, yuav muaj lwm tus cuam tshuam. Koj tsis txaus siab hu ncaj nraim wb mam sib tham los tau. Kuv muaj xov tooj nyob YouTube. Kuv xav paub hais tias koj yuav ncaj ncees npaum koj hais ua cas koj tso tes plaub dab tsi na. Thaum lawv kaw Hlob Xeeb ntawd peb twb kom Txhiaj Lis hu nej ne, kom nej sawv daws pab nyiaj tuaj ne. Nej tuag ntsiag to ne. Es koj tseem tias koj ncaj ncees, koj tuaj tham rau tod mas koj hu koj kwj tse kawg tias koj ncaj ncees kawg. Muaj neeg paub koj thaub. Kuv tus no hnub no tau kuv muaj cai hais lus rau koj na. Niaj hnub no kuv tseem pab nyiaj hlo koj Twj Xeeb cov plaub lawm. Kuv tsis ncaj ncees no ua cas kuv ho pab nyiaj rau Hlob Xeeb rooj plaub na? Nej twb pom lawv muab Hlob Xeeb kaw, nej ib co twb zog qaug tag, cas kuv zog tseem muaj, kuv tseem khov kho ntawm no na. Kuv tseem muaj siab rau Hlob Xeeb txoj hauj lwm na. Es koj tus ntawm ko koj tias peb yog cov cuav, peb yog cov dag na. Twg twg yog tus dag na, yog Keeb Ntuj Feeb. Soob nus xwb na, Keeb Ntuj Feeb mas xiam xwb kawg kiag li na. Nej cov uas Hlob Xeeb muab tso pov tseg lawm tsis yog ntxub nej es tso. Paub nej tej siab ntsws tas na, ib nyuag qhov twg nyuaj zog ces nej tso tes plaub li nej xwb ne. Yuav cas raws tau Hlob Xeeb qab, Hlob Xeeb yuav cas cia siab rau nej mas. Kuv hais rau nej na, txhob tsab ntse na. Koj hnov kuv cov lus no tsis txaus siab, hnub twg koj hnov kuv tshwm tom xov tooj cua thoob ntiaj teb tod, koj yeej meem tawm tuaj nrog koj tham. Yog koj tsis txaus siab rau qhov twg. Peb yog cov ruaj khov tsim nyog tiag koj yuav tau txhawb peb os. Hais tias pab no mas tseem kaw Keeb Thawj Xeeb los pab no tsis qaug zog na, pab no phoom tas zog sawv daws yuav tau txhawb no. Es tseem yuav lauj tseem yuav thau tseem yuav tias peb yog cov dag koj yog tus yog, koj tuag tib tug ntsiag to xwb ne. Koj daim plhaw quav peb tsis pom ne. Koj ib tsab xov tooj tuaj hais tias nej txhob qaug zog na cov kwv, kav tsij ua mus peb mam txhawb nej tom qab nyob rau qhov twg. Kuv nug koj tus ntawm koj seb. Txhob muaj plhus ntxiv tsam kuv muab koj nthuav koj tsis tau chaw nyob na. Koj yeej dhia tsis dhau peb cov no li os, hais txog tswv yim na. No mas twb yog los ua haiv thiaj tseem hais lus mos rau koj os yog. Hnub no peb nres Hlob Koob Thawj Xeeb paus nto ntsis lawm, nej twg twg ntshav siab me ntsis lawm no txhob thab na. Dab tsi? Li, nws nyob saud. Kuv tseem tham lus ib pliag kuv mam hu koj. Es kuv hais rau koj tus Keeb Ntuj Feeb ntawm koj, koj tus ntawm koj yog tseem yog ib tug neeg ncaj thiab mas, yog koj yog neeg ncaj thiab mas xib tij kuj ncaj thiab kuv xav na. Tsis yog hlob Xeeb muab nej tso pov tseg os, nej tawm nej, nej ua nej, nej khiav nej os. Koj twb nyob txog ntua thaum uas peb paub tias Steve lim hiam rau hlob Xeeb ne, koj tseem tuaj Steve tog cem peb ne. Peb thiaj muab koj nploj, peb thiaj muab koj lawb thaum ntawd xwb ne. Es koj tias koj yog ib tug neeg zoo no, yawg Soob Lus, yawg Keeb Ntuj Feej. Nrhiav npe zoo rau yus mas yuav tsum tuav lub npe ntawd kom yog yawg os. Koj hnov kuv cov lus lawm kuv xav tias koj ntshaw yuav siab, tab sis tsis ua cas. Hnov mas tseem siab me me thiab plawv tsis tau nres thaub os. Yog koj tsis tsum koj pheej tseem qhuas koj, koj pheej tseem cem peb tias peb yog neeg dag, kuv hais cov lus tom ntej no ces koj plawv nres ntag na. Qhia koj paub na. Tham li ntawd rau koj. Txuas ntxiv no no ces yuav tham sob peb. Sob lus peb no mas yawg hlob Nom Loob thiab yawg hlob Txooj Neeb, kuv tham ncaj nraim rau neb na. Tau ib nyuag ntu los ob peb lub nyuag as thiv no tsis tau hais lus rau neb txij thaum uas kuv tawm ib sob lus rau lawv lub koom haum laus, neeg hoo laus ntawd ces tsis tau hais dab tsi ntxiv rau neb lawm, ntshe nej twb qhuas zoo zoo. Kuv hais rau neb os, raws li kuv xav neb ua dab tsi na yawg. Raws li kuv xav, neb ua dab tsi lawm? Cas nej yuav zoo siab luaj? Peb kom lawv muab tshem, lawv tshem peb cov npe tas lawv lub website lawm, tab sis tshuav lwm yam qhov ntawd peb hauj lwm peb mam ua. Tab sis peb paub tias nej ua dab tsi lawm no Txooj Neeb thiab Nom Loob. Nom Loob, peb paub tias koj thiab Vam Txoov neb yog dab tsi na. Koj yog tus director rau ntawm Hlob Xeeb, Hlob Xeeb tsa koj officially director, koj director lawm, peb cov hauj lwm thiaj tshwm sim os, kom koj to taub na. Kuv xav hais tias koj yog ib feem lawm. Tsis hnov koj hais ib lo lus rau xab phas hoo laus, hais rau lawv hais tias ua cas lawv lam ua li ntawd rau peb li ne. Koj tsis ntab ntws li ne. Cov hauj lwm txov Hlob Xeeb muaj ob txoj. Txoj tuaj qab rooj dag ntxias cov nyiaj noj yog Steve. Txoj qab rooj kam moos nplog liab nplog dawb tuaj koj ntag, Nom Loob os. Ho Txooj Neeb mas yog koj tus aub raws nqaij xwb, tsis muaj teeb meem. Peb paub zoo. Steve txoj kev tub sab ces nej ntxig ib co kam moos tuaj rau Steve kom Steve txov Hlob Xeeb. Lawv cov kam moos nplog liab nplog dawb, lawv ntxig tuaj rau koj. Koj yeej paub hais tias Hlob Xeeb tsis hu xov tooj rau koj, tsuas muab director pov tseg rau koj xwb. Koj yeej paub lawm tias koj tsa ib co tsoom fwv tsis legal rau Hlob Xeeb. Tej no yog koj ua rhuav Hlob Xeeb tag nrho. Koj lam muab Hlob Xeeb txoj kev ntseeg pauv ua meej tsav. Koj muab Hlob Xeeb, Keeb Thawj Xeeb tus txiv Tshaj Meej Yoj los cheem ua nws tsa officially tuav peb Hmoob teb chaws txoj hauj lwm rau sab kav meej ntawd hu ua ua Yaj los cheem dag. Koj paub koj cov teeb meem lawm na. Koj qhia Hlob Mus Hwm Leej cov hauj lwm tim ub rau Txooj Neeb tso tawm tas YouTube. Koj paub koj plaub mob lawm, Koj dag ces koj tua ib tug nyuj peb noj. Ok. Kom koj to taub na. Txooj Suav yeej tsis ntab ntws teb rau peb rov qab tias puas tau tua los tsis tau vim Txooj Suav nrog koj tsham. Tej no koj tej kev dag ne. Koj tseem dag rau hlob Xeeb tias Npuag Yaj, koj Npuag Yaj tsis muaj ib qho nyiaj faib koj, cov nyiaj los qhov twg los thiab. Koj paub koj cov teeb meem lawm na, koj thiaj koom tes nrog xab phas hu laus. Tsis tau qhia tseeb tseeb hais tias tsis tau hais tias yog tsis tau qhia xab phas hu laus li cas, tiam sis kom lawv tshawb tod seb yog leej twg. Peb yuav taug qab mus na, qhia koj na. Yawg hlob Nrog Dais Tawj na. Neb txhob muaj tswv yim hais tias peb tej ntaub ntawv yog Keeb Maum Ntaub ces nej ua li no es kom Steve thiab koj thiab Txooj Neeb nej ua li no es kom nej cia muab liam tias yog Maum Ntaub. Peb ntse thiab peb tsis noj quav loj. Peb tsis noj quav loj. Yog hlob Maum Ntaub no cas hlob Maum Ntaub hu rau tim tej department tias nej xyuas na, peb cov ntaub ntawv nyob qhov no qhov no lawm, nej kom lawv muab tshem, nej nrog lawv tham kom muab tshem. Twb tsis tau 24 xuab moos na lawv twb tshem tas na. Yog hlob Ntaub ua hlob Ntaub tsis hu vaj yog. Thiab cov ntaub ntawv nyob rau hauv lawv hauv twb ntaus lub stamp lub thwj uas lawv txais lawm na, tsis yog cov nyob ntawm hlob Ntaub tuav na. Hlob Ntaub twb tsis muaj cov ntawv nyob ntawm hlob Ntaub tuav, cov ntawv tsis muaj lub stamp uas lawv ntaus tias lawv txais tau peb cov ntaub ntawv na. Xab phas hu laus peb cov npe nyob tod muaj lub ntawd na. Es nej txhob tsab tsab ntse, Steve koj Txooj Neeb nej txhob tsab tsab ntse na. Nej xav rhuav ob tug neeg tseem ceeb ntawm hlob Keeb Thawj Xeeb xub ntiag, Keeb Maum Ntaub thiab Keeb Npuag Yaj nkawd, es nej xav ua cov hauj lwm. Kuv hais rau neb, neb rhuav nkawd los hlob Xeeb yuav lwm tus tsis yuav nej na, kuv hais nej na. Tsis cas pes rhuav, rhuav tsis tau. Hlob Xeeb tsis ntseeg nej cov dev ko ib tug. Yog hlob Xeeb tsis yuav Keeb Maum Ntaub thiab Keeb Npuag Yaj nkawd ces hlob Xeeb yuav tus tshiab xwb, nej txhob cia siab cas hlob Xeeb yuav pov rau nej ua. Nej txhob tos, txhob tos. Nej txhob ntshaw hlob Npuag Yaj thiab hlob Ntaub nkawd txoj hauj lwm. Txhob xav rhuav luag. Cov siab ntsws liam liam tub tub sab li nej mas tsis tau noj kiag na. Es to taub li ntawd na. Nej lub nkuaj Txooj Neeb nej yuav ua kaw kuv ces kuv ntseeg tias yuav plam lauj. Nej lub nkuaj nej yuav npaj ua rau qhov twg, yog nej coj lim hiam no na. Paub Steve koj, Txooj Neeb Nom Loob koj, Vam Txoov nej tas. Peb tsis ruam, txog qhov nej hais ntawd ces peb tseem yuav tias ntshe yog hlob Ntaub ntag, tseem yuav hais ua hais no. Peb paub tshawb, peb paub xyuas qhov yog qhov tseeb. Peb tsis zoo li nej cov ko lam tau lam qw lam tau lam hais na. Txhob cia lawv muab koj niag nraum lawv tawj dag niag nraum lawv tawj dev no yog tsis zoo kiag na. Nraum lawv tawj khib nyiab no na tsis zoo kiag li os. Ntawm Txooj Neeb mas kuv yeej tsis tham ntau vim nws yog koj tus deb rawv nqaij xwb ne. Koj kom Txooj Neeb ua li ua tau yog hlob Ntaub tawm ces koj muab Txooj Neeb ua hlob Ntaub qhov ho koj ua npau yaj qhov no xwb ne. Peb paub nej tas na. Li no Txooj Neeb thiaj hais tias muam Ntaub ruam, xav ua luag txoj lus ces thuam luag ruam li ntawd ne. Es tseg txoj kev lim hiam, nej twb paub tias peb yuav muaj neeg ncaj ncees me ntsis na. Nej hnov lawm os, tham me me li no xwb, thov kom ncaj ncees os, txhob lam ua ub ua no tshaj tshaj. Ntuj nyob qis qis na. Peb paub os, kom koj to taub ntawd na. Tham li no rau koj xwb Nom Loob. Tseem tshuav xab phaj hu laus sab, lawv tsis tau qhia tias yog lawv tus thawj coj twg yog tus zwm rau hauv, twg twg yog tus muab rau lawv, lawv tsis tau tham cov ntawd. Ces kuv tsuas tham rau nej hais tias nej peb tug no ces peb paub nej lawm. Steve yeej hais officially rau tom Steve lub conference tias Steve ua kom Hmoob neeg puas no ne. Koj hais rau Vam Txoov hais tias Vam Txoov tsis paub kam moos kom Vam Txoov nyob twj ywm na. Lo lus ntawd txhais li cas? Koj hais rau Vam Txoov thiab Paj Xab lawv tias lawv tsis paub ua kam moos kom lawv nyob twj ywm, koj mam ua. Txhais li cas lawm? Txhais tias lawv tsis txawj ntov hlob Xeeb ces lawv, kom lawv nyob twj ywm, koj nrog hlob Xeeb, koj muab hlob Xeeb ntov lawm ces txoj hauj lwm tiav ces nej lub xab phas hoo laus nkag xwb, koj twb tseem nyob member xab phas hoo laus ne. Koj tus Nom Loob ntawm koj na. Koj twb nyuam qhuav hais tsis ntev no tias Vaj Pov tseem tuag los kom ua sawv daws txhob cia siab, tseem tshuav koj, tshuav Pov cov tub tseem los tiv thaiv no ne. Puas yog koj? Koj plam lus tas li os, yawg Nom Loob os. Ntev dhau lawm, thov qhia seb koj tus nyuj koj tua peb noj ntawd tus nqi pes tsawg. Pes tsawg tus neeg tau noj koj tus nyuj ntawd ua pov thawj? Kuv yuav them tus nqi rau koj. Qhov ob, koj nrhiav kom tau tus hluas nraug uas Keeb Npuag Yaj txiv na, koj tias Keeb Npuag Yaj me nyuam tsau na. Txooj Suav nej ob tug no nrhiav kom tau na. Nrhiav kom tau os. Paub tias yuav tuag tag kis mas thiaj tsis nrhiav na, hlob Nom Loob na, yog tsis tau tuag tag kis mas nrhiav xwb xwb os. Ib hnub tom ntej peb yuav face to face tham txog qhov ntawd. Kuv tham li ntawd rau koj na, yawg hlob Nraug Tawj. Ces tham li ntawd xwb. Txuas ntxiv no tham me ntsis rau cov sab tim ub, tshaj ntawd yog nej cov nyob rau yav ntuj qub qab, yav ntuj tim ub, yuav tham ncaj nraim me ntsis rau tij laug Tswv Yuam. Kuv hu tsis tau koj na, tsis yog kuv tsis hu koj, kuv plam ob daim foom khaj hu tsis tau koj na, ces kuv thiaj tsis hu koj lawm. Qhia rau koj paub. Yog koj xav hu nrog kuv tham no ces koj npaj nyiaj kom txaus txaus hu tuaj nrog kuv tham os. Kuv hais li ntawd rau koj ua tij, nej cov tij nyob rau cov chaw tsis khab seeb na, xyuam xim na, mog. Dab tsi mas thov dab tsi mas xav rawv tias niam thiab txiv yuav pov puag yus nkaus xwb na. Txhob xav hais tias nyob qhov no ntshe ntoo los tod los yuav ncaj, nyob qhov no ntshe pob zeb los pem los yuav raug, txhob xav txog tej ntawd na tij laug na. Ok, kuv hais rau koj tij, pov puag kom tau koj cov neeg tau pes tsawg tus xwb los xij, muab koj lub peev xwm tiv thaiv lawm, pov puag kom tau lawm. Koj tsis xyuam xim koj yuav raug dag na. Kuv qhia no rau koj, muab niam thiab txiv saum ntuj tso rau hauv yus lub hlwb. Ua dab tsi mas xav ntsoov tias muaj lub ntuj pov puag yus. Txhob xav tias peb nyob qhov no ntshe cua yuav nplawm tod los txav. Txhob xav tias peb nyob qhov no zeb yuav poob pem los raug, txhob xav li ntawd. Koj xav li ntawd ces raug li yus xav na. Muab ib puas tsav yam tso rau lub ntuj na, rau qhov yus tsis muaj dab tsi tiv thaiv yus ne. Ces kawg lub ntuj xwb tiag. Es nej cov ua liab ua cuam, muaj pes tsawg pab sib txuas tau lus tuav tes sib hlub na. Kuv tsis tau nrog nej ua cov hauj lwm no, kuv tsis paub tias nej kev sib cuag thiab kev sib pab zoo li cas, tiam sis mas sib hlub lauj. Kuv hais rau nej cov ua liab ua cuam na, hnub no es kuv tham qhov lus kawg no ncaj nraim rau nej, ncaj ncees sib hlub tiag tiag na, kom nej to taub na. Peb Hmoob txoj hauj lwm los zuj zus lawm, yuav tsis dag kom nej rau siab noj mov tos thiab yuav tsis dag kom nej ua npaum ub npaum no, hais li qhov tseeb xwb na. Es xyuas seb nej ua tau kis twg, nej pov puag tau nej txij li cas. Es nej sib hlub os, nej sib hlub na. Cov nyob lwm qhov cia li tuam meej tuam pem tuaj koom nej ua kev sib pab rau liab ua cuam los zoo sib tham, es ua ib tug es sib hlub. Kuv hais rau nej sawv daws, es thiaj muaj chaw tawm na. Nej yog cov neeg tseem ceeb lawm na. Hmoob lub neej los nej yuav yog dab tsi lawm os, es nej txiav txim sib hlub sib pab na mog. Nkaum li nkaum tau yog cas pes luag nrhiav ti, ua li hais twb nkaum kawg lawm los tsov tseem xuas tau ntiv qhiav thiab no los txaus ua li cas mas ua, tsov xuas tsis tau ntiv qhiav ces yeej nkaum tiag tiag no los mas. Tham rau nej sawv daws, peb hlub nej kawg os, tab sis peb txoj hauj lwm mas hais ncaj ncaj hais tias peb tsis yog ua los tso nej na. Peb ua tso tag nrho cov Hmoob no, peb vim tsis muaj txoj hau kev tso tau nej na, yog tso tau ces Vaj Pov tso tau nej lawm na. Tsis muaj, tsis muaj ib tug xwm txheej cia li yuav los tso nej cov Hmoob Cob Fab, tsis muaj kiag li na. Tej nyuag pheej hais kom nej nyob tos xyoo dhau xyoo ntawd mas dag xwb na. Qhia rau nej na. Kom nej to taub li ntawd na. Dag dag tas los lawv ua rau nej yoo tshaib yias, ua rau nej sab tag, nej me tub me nyuam raug luag muab lom tuag tag li no yog kev dag xwb na. Lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug agenda twg uas ncaj qha los tso nej cov nyob tom hav zoov kiag, tsis muaj li na. Kom nej to taub na. Zaum no peb ua mas ua los daws Hmoob cov teeb meem. Yog tau daim av ces luaj zus nej ces teeb meem dhau tag nrho no xwb. Qhia no rau koj tij thiab nej cov koom siab ua ke, nej muaj pes tsawg tus sib hlub. Tus xwm txheej mas nws yuav tsis ceev li peb xav, tab sis cov caij nyoog ces 2019 no twb tas tshuav hli puav tom ntej xwb tsis tag. Ces nab ntawd lawm tod ces tshuav 10 xyoo nkaus xwb na. Keeb Thawj Xeeb yeej hais meej meej tias 15 xyoo ua haiv xwb tsis tau ces tag tos 2000 xyoo ntxiv na. Ces tshuav 10 xyoo xwb os. Kuv tham li ntawd na. Twb dhau los lawm 5 xyoo lawm os. Ces xyoo no lawm tod mas yuav cov nyom heev, yuav muaj xwm txheej ntau yam tshwm sim. Yuav ntswj txog qhov peb yuav ciaj teb ciaj chaw los kuj paub tsis tau. Es nej xyuam xim na. Xyuam xim tiag tiag, tsis yooj yim na, hlob Tswv Yuam na. Es yeej meem npaj siab ruaj khov tiag tiag. Kuv tseem hnov hais tias lawv tseem xa ib co zaub mov rau nej noj mas nej qaug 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 tshuav tuag thiab no. Zoo siab nej dim lawm ces yog qhov zoo, nco rau lub hlwb. Peb yog Hmoob lawm mas nej tsis paub xwb, nej raug kev tsim txom peb quaj kawg thiab na, peb hlub nej kawg thiab na. Tab sis peb tsis paub tias peb cov nom tswv Hmoob qub tub rog no dag deb npaum li cas es nej thiaj li yuav ua nyuj tiv aws nyob hav zoov ntev npaum no na. Puag 80 los txog kiag rau 2015 no yeej tsis muaj ib txoj hauj lwm twg yuav los tso tau nej cov Hmoob Cob Fab li na. Lub ntiaj teb no tsis qhib kev kiag li na. Ok. Cov Hmoob no dag pej xeem nyiaj los tso nej ces dag los mus nrog hluas nkauj nyob Thaib teb los ua los vaj vab tiv nkaus xwb, yeej tsis muaj qhov los pab tau nej li na. Qhia nej na. Pes tsawg tus thawj coj los kam moos los tuag tag rau Thaib teb xwb na. Tsis muaj ib txoj hauj lwm los tso tau nej kiag na. Tseem muaj cov los dag rau Nplog Liab, paub nej chaw nyob tseem los qhia Nplog Liab tuaj muab nej hlob thiab xwb na. Ho qhov kom yuav pab nej dim tsis muaj. Zaum no hlob Khawb Thawj Xeeb ua zaum no yog tsis tau thiab ces tag no. Nej tos tos cov lus mas zaum no kuv thiaj cov xwm hais cov lus no rau nej. Nej txhob tshwm ntsej muag cia kuv tshwm xwb. Tus yeeb ncuab ntxub ntxub kuv, chim chim kuv, kom txhob paub nej. Kuv tham cov lus tseeb rau nej. Txhob ua dab tsi kiag li no. Paub hais tias Nplog muab tej pas dej teev los mus nyab nej zuj zus kom nej tshwm zuj zus rau Nplog tua, tab sis peb mam xyuas seb txoj hau kev yuav mus dab tsi ntxiv. Kom nej to taub na. Nplog liab Nplog dawb lawv sib koom tes tsis tsawv lawm os, tab sis mas lawv yuav dag kom peb Hmoob sib tua kom peb tuag kom tag lawv tau neej dua li qub. Peb cov Hmoob nyob teb chaws no uas twb yog nej cov qub thawj coj ne, nej saib hauv YouTube nej twb pom mas, mus koom nrog Nplog tas li thiab. Nej nyob hav zoov mas, nej nyob tim ko mas nej tseem nyob tau nrog Hmoob na. Kuv tus no es twb hais tias ntshai Nplog kawg nkaus, ntxub Nplog kawg, khiav tuaj Meskas teb no, tseem tuaj nrog Nplog nyob ua ke lauj. Tseem tuaj nrog yus niag yeeb ncuab ua yus pob tais zaum nroj nyob ua ke lauj. Nej hnub no peb cov Hmoob qub tub rog no sawv ua Nplog tas tus li na. Koj kuv peb cov siab ntsws Hmoob tsawg tsawg lawm na, tab sis txhob txhawj, tus xwm txheej tsis sawv rau Nplog. Sawv ib nyuag qhov me me hais tias kom Nplog rov qab los sib kho Nplog xwb ne. Yeej tsis muaj ib qho sawv tias kom Nplog rov muaj rau lub teb chaws tshiab na. Ces seb Nplog puas kho Nplog xwb. Nplog tsis kho Nplog ces Nplog tas. Yog tij laug Tswv Yuam, kuv tham li rau koj. Tsis yog kuv tsis hu koj koj yeej tos tos, kuv hu koj tsis tau koj, kuv poob ob daim khaj hu tsis tau koj. Yav tas mas kuv muaj Facebook tiam sis kuv xav tias kuv tsis siv Facebook mas nws, koj kov ces yuav txhob puab ntau yam mas yog li kuv tsis siv na. Es kuv qhia rau koj li ntawd. Peb tsis muaj ib kis nyiaj los pab nej, peb ho tsis dag nej thiab na, peb tham qhov tseeb xwb na. Peb ua rau Hmoob, tsis muaj ib tug Hmoob twg yuav tshem tau Hlob Keeb Thawj Xeeb lub npe tawm tim qhov nws declare yuav av rau Hmoob li os. Tej Hmoob no lam dag thiab tej Hmoob no lam ua kom sawv daws puas hlwb xwb na. Peb twb paub muaj ib co qab rooj mus tshem, tshem tsis tau os. Nej nkaum li nkaum xwb ntag no. Ces cov kwv tij Hmoob neej tsa nyob tom chaw do twg twg xa zaub mov nej noj lam lim hiam, txhob tu siab rau peb na lub neej tom ntej na. Lam nrhiav tshuaj lom lam npaj ub npaj no kom nej noj kom nej raug lom raug txov. Nej tseem tuag los tshuav peb tsis tuag, lwm hnub peb yuav paub. Ces peb hnub no mas lwm tod mas peb tsev neeg Hmoob nej cov nyob tom chaw do tom chaw fab los sib hlub na, pub mov pub zaub rau luag noj pub kom yog txiaj yog ntsig tiag tiag. Lub caij no Nplog tsis yog peb kwv tij, Nplog tsis yog peb phooj ywg na. Nej ntsia zoo nkaus tseem yog, tiam sis hauv txoj cai ntiaj teb no tsis yog li na, kem khiab nyias muaj nyias li na. Tsis muaj ib txoj cai twg luag sau hais tias Hmoob thiab Nplog kom rov qab ua phooj ywg, kom rov qab ua kwv tij, kom rov qab nyob ib zej ib zos ib teb ib chaw, tsis muaj na. Kom nej to taub na. Nyias peb tsis paub peb pheej tseem yuav yuav Nplog ua phooj ywg, peb yuam kev na, peb dag peb tus kheej na. Qhia nej na. Hnub no kuv tham sob lus no rau nej sawv daws cov ua tij, nej tseem ua kauv ua sai kom nej to taub, kom nej paub tej no. Sib hlub tiag tiag na, hlob Tswv Yuam na. Peb cov kwv nyob deb nej na. Ok. Sib pab tiag tiag na. Tus xwm txheej peb ua rau Hmoob, daws tau ces daws tag nrho nej sawv daws, nej dim tes tag nrho. Tsis tau ces peb cov nyob teb chaws no yuav tsis dim tib yam. Qhia no rau nej cov tij nyob qub qab, kom nej to taub, tus xwm txheej yuav los zuj zus na. Qhia no rau nej xwb. Zoo siab tau ntsib nej cov ua niam ua txiv ua tij ua viv txhua leej txhua tus. Tham sib tham hnyav yog kuv yog tus tham, kuv feem xyuam. Kuv tham tawm sab peb Hmoob State, sab tom Keeb Muas Ntaub Keeb Muas Yaj tuaj rau nej sawv daws. Tsis dag nej ib tug, tsis ntxias nej ib tug, tsis cheem nej ib tug li na. Tham lus tso tsav plhuav rau nej xav, nej nyiam kis twg ua kis ntawd na. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na, peb yuav tsis muab kev dag na. Hnub no peb pab pawg nrog Hlob Keeb Thawj Xeeb no peb yeej qhia rau luag tsoom fwv Meskas tias peb ua haiv rau Hmoob no na. Tsis yog hais tias luag nug peb es peb tsis lees ua haiv tiam sis luag lawm no ces peb mam li ua ntxhi pis tus tias lwm xyoo noj peb caug Nplog teb. No. Peb pab no peb tsis coj li ntawd na. Txij hnub no lawm tod tus FBI, tus police, tus twg twg, tus nom tus tswv twg nug peb, nej puas yog ua haiv? Yes. Peb ua haiv rau Hmoob na. Rau qhov Hlob Xeeb declare yuav av rau Hmoob lauj. Peb tsis dag na. Thaum peb tsis dag no txhaum ces yog peb txhaum, tsis txhaum ces nej dim tag nrho peb muaj neej xwb na. Peb ua hav zoov no peb tsis ua qab rooj es ntxhi rau kwv tij neej tsa muab xav nrau hais tias yuav noj peb caug Nplog teb mas yuav mus ua ub ua no. Peb tsis ua cov hauj lwm ntawd lawm na. Cov ntawd tsis yog peb ua, nim no peb ua peb cov no peb tsis ua cov ntawd, qhia qhov tseeb rau luag na. Tus yuav pab peb nyob rau lub teb chaws no, ib co tsis to taub mas ib co tias tus yuav tua av mas yog Suav. Yog Suav tseem tua av rau Hmoob thiab Suav tsis mus puab pov txwv os. Suav tua av rau Hmoob thiab Suav tsis tuaj yuav Nplog av nram teb chaws Nplog thiab Nyab Laj teb chaws. Suav tua av tsis tej nrad na. Ib co Hmoob nyob rau Nplog teb Suav twb yuav lawv niam lawv txiv cov ntxa tas ne. Kuv twb ntseeg tias tom ntej no mas nej niam nej txiv lub ntxa nej twb tsis tau cog zaub rau Suav na, yog Suav li na. Pheev niag hav zoov los nej ua toj ntxa tid Suav twb muab yuav lawm ne. Peb paub ris siab, es kuv tham rau nej sawv daws. Qhia rau nej, nej cov nyob yav ntuj qab nej txhob txhawj txog peb pab no, txhob txhawj txog hlob Xeeb. Peb tsis pub ib tug neeg twg los koom peb yuav los noj peb cov nyiaj, yuav los thau haiv, yuav los lim hiam ntxiv rau peb pab no li lawm. Peb txhawb hlob Xeeb kom nto plas toj no kom peb muaj muaj neej na, qhia nej na. Peb tseem tshuav coob os. Qhia nej na, es kom nej to taub ntawd na. Nej txhob me siab, yeej meem ruaj khov, nej cov nyob rau tom zos los ua zoo rau yus cov nom cov tswv ua zoo, ua laj mej pej xeem zoo, khwv noj khwv haus li ub, txhob nroo txog kev yuav muaj neej tsam lawv los muab nej hlais. Cov muaj cai nroo peb cov nyob tim no peb mam nroo xwb. Thiaj tsis txhaum. Qhia no nej na. Es zoo siab tau ntsib nej sawv daws. Muab tham ntev lawm, tab sis li cas los ntseeg hais tias nej yuav tsis xav li cas na. Muaj sij hawm mas rov qab ntsib nej dua. Ntseeg tias kuv cov lus no yuav daws tau nej ib co lus nug thiab. Nej kuj ho yuav hnov tias peb puav leej tseem noj qab nyob zoo thiab. Es kuv yog Ntsuab Xwm zoo siab tau ntsib nej li no. Es ntseeg hais tias tsis ntev no peb tsev neeg Hmoob yuav yog ib tsev neeg Hmoob zoo rau lub neej tom ntej. Es kuv xaus lus li no xwb, es muaj dab tsi tom ntej mas rov qab tham rau kwv tij neej tsa nej sawv daws tau mloog ua ke. Es zoo siab tau ntsib nej.